khe watwi twi waphinai. Watwi wana swkang current swlamwi narwkphainai. Moni pore wai tong situng. Tei to kunu wnglang waphano wat. Keno bwkha o girja norok bo live o kwrwngdi. Tini WhatsApp. Guys, tei tamo khlai tong bai sabaidi phung jorani kuchukno lamsogo current bo kwrwi tongphlamani. Hikeno 10ta baji se office ni borok bo phaiglak tei current bo kha khaio swlam manglak tabuk tei phone bo battery kwrwi aswk khe kebo phone rok charge ma riya bini aro thathani bwswk rwnai. Aboni bagwi tini bai chini yango saltham tongkha current kwrwi. Tei keno lamsogo viewers songno phung jorani phung kaham tamo rok khlai tongbai. Sabai gadi guys, lamsogo live o phaino phai kwrwngna bagwi tei phungni tamo rok songwi mai chakha viewers rok tei tamo mui songkha khe sabai gadi. Tei aswk khe jora logi no kwrwngwi tongnai viewers rokno phaino. Aswk khe jora logwi nai tongnai viewers rokno haino hai lamsogo phung jorani phung kaham guys. Tabuk tei jotono comment khaina tabuk di tei. Tei dakti tei haikhe no sal brum brum. Soya kwrwi haikhe no logi ri tongdi guys, tei tamo khe tong. Tei current kwrwi 3 din live bo phlai maliya. Tei tini haino hai battery bo kwrwi. 4% se. Mobile no norok bai live bo kwrwngjak tei norok bai soya kwrwi live bo tongnai hinwi tei battery switch off switch off tei haino hai current swlam phinai tei tini dakti dakti no chwng current tubunai 10ta ni por, 10:30, 11ta o no kha khlaio tei current sokphaiya hinwi tei moni bagwi jotono no ani logi nai tongwi soya kwrwi viewers rokno khulumung tei chibai yapharo haikhe no phung jorani good morning. Nai jesa khe viewers rok. Mai rok rwchapbai khe viewers rok tamo khlai tongwi sabai gadi. 3 din live bo khlai ani views belai komwi thangkha 3 din tei channel bo down khlai thangkha tei viewers rok bo support khlai tongnai rok bo battery phone kwrwi hinwi borok nai ang tongwi khe tei tabuk sujok rok soya kwrwi je nai tongnai viewers rok tei dakti dakti tei tabuk sujok live bo kwrwngya tongnai rokno dakti dakti live bo kwrwngna bagwi tei haino hai lamsogo phung jorani phung viewers rok khlai tongwi sabai gadi tongphlamani. Aswk khe kolomwi tongo, tongphlai tongo, guys. Chai se lab kwrwi kha. Amswk tongphlajak. Aswk khe tongphlai tongo. Tei aswk tongphlai tongmani bagwi. Watwi bwtwi tei khalogwi naisingma tongkha tei tamo khaini saltham saltham current kwrwi. Tei phano dakti dakti tubunani tei dakti dakti no current no phairinani chesta ma khlainai tei moni bagwi jotono no lamsogo live o tei viewers rok puya kwrwi nai tongdi live o. Haino hai kwrwngwi tongma bagwi. Kolomani sori rok no bisi tongbaikha. Tamo khlai tongmani sabai gidi. Guys rok.